Pamiarsa, panincapan parikrama utamanyane widang retail miwah rekreasi kapanggih ring galah ungkuran, rikalaning pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, PPKM. Asapunika taler parikrama kakantenang nincap ring genah pakaryan. Ngenenin indik evaluasi PPKM sane kasiarang ring kanal YouTube Sekretariat Presiden, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi, Luhut B. Panjaitan maosang, panincapan parikrama kacineang ring galah wuku ungkuran yadiastun sampun kalaksanayang makudang-kudang pamargi sakadi sistem genap ganjil. Dane nuekang, paiketan dane miolihang laporan saking Pangandaran wenten 10.000 diri sane rauh ka pasisi ring galah wuku ungkuran. Selain ring samian wewidangan, Luhut maosang kasus konfirmasi nasional tedun 96,9% saking puncaknyane ring tanggal 15 Juli warsa 2021. Raris kasus konfirmasi Jawa Bali tedun 98% saking puncaknyane ring tanggal 15 Juli. Kasus aktif ring Jawa Bali taler kauningin tedun 96% saking puncaknyane ring tanggal 24 Juli. Ngenenin indik panta reproduksi efektif kakantenang nedunan, Bali kantun mungguh ring 1,1%. Pamargin testing taler ajeg kalaksanayang, positivity rate taler kauningin tedun ring sor 2%. Nyabran awuku, wilangnyane nglimbak sayan becik, kahanan PPKM Jawa Bali sakadi sane sampun kauningin ring galah lintang, kalanturang kantos tanggal 4 Oktober. Evaluasi sawilangan provinsi antuk asesmen level pacang kalaksanayang kalih wuku apisan sakadi sane mamargi ring dura Jawa Bali. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.